D. הייבן אן section D, task list D. Experimental design. Experimental design איז א subject פאר זיך, וואס מען באדארף, פאר מען קען מאכן control, מען האט אנגעפאנגען מיט דעם אין task list A, האט מען גערעדט אביסל פון דעם. The goal פון ABA איז צו האבן control of the behavior. Behavior איז יעדע זאך וואס א מענטש טוט, וואס ער פירט זיך אויף, וואס ער טוט, דא responses, די וועג וויאזוי ער react, א תוצאה פון זאכן. So, ווען א קינד האט א געוויסע behavior וואס אונז וויל מען טוישן, דארף מען עס try ען ווען מען מאכט די plan, ווען מען הייבט אן design ען די plan, וויאזוי מען גייט, וואס מען גייט טון based אויף א געוויסע behavior, דארף מען קודם מאכן א געוויסע experiments צו וויסן צו מען האט control אויף די behavior כדי עס צו קענען נאכטון און געבן instructions פאר די technicians. יעצט א חלק פון דעם איז, די ערשטע זאך וואס מען דארף טון איז distinguish between independent and dependent variables. קודם זאלסטו פארשטיין אז ס'איז דא independent and dependent variables. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי? The independent variable איז the variable that is manipulated. זאכן וואס דו טוסט כדי צו טוישן די behavior. And the dependent variable איז דאס וואס איז the behavior אויף וואס דו ארבעטסט. דו האסט נישט קיין control of the behavior, נאר דורך the independent variable. למשל, אויב ער שרייט, יעדן טאג שרייט ער יעדן צופרי, ווייס, ווען ער שטייט אויף, קענסטו זען צו וויאזוי קען איך עס טוישן, צו איך קען ברענגען מוזיק, זאל שפילן, עס צו מאכן מער excited. So די מוזיק וועט זיין די independent variable, וואס דו try סט צו טוישן די environment, די חלק. און וואס ווילסטו טוישן? The dependent variable. So דאס זאל ווערן dependent אויף די independent. דאס איז די goal וואס אונז קען מיר פרובירן צו זען צו אונז האבן control. יעצט מען דארף עס פרובירן. אמאל קען זיין אז עס האט אויפגעהערט צו שרייען, אבער עס איז נישט געכאפט. עס איז דא נאך זאכן וואס האבן זיך געטוישט. דעמאלטס דו מיינסט אז דו האסט control, but די מציאות איז אז עס איז נישט. So דו דארפסט try ען צו eliminate ן אנדערע זאכן וואס קענען אויך משפיע זיין אויף די change in the behavior, כדי עס קען זיין מיט א קלארקייט אז דו האסט control. So, קודם כל דארף מען פארשטיין די יסודות. ס'איז דא א זאך וואס הייסט א independent variable, דאס האסטו די control, דא קענסטו טון. ער גיבט א משל דא, דאס עסט נישט קיין זופ, דו ווילסט צולייגן זאלץ צו די זופ און לייגסט צו איין לעפל, און דו זעסט ווען ער זעט נישט, געבסטו א לייג צו נאך א לעפל, ביז דו זעסט ער הייבט שוין אן צו עסן, אדער פארקערט לייגסט צוקער. So, די salt וועט זיין די IV, עס וועט זיין די independent variable, און מען וויל זען צו עס increase די behavior, פארשטייט זיך די behavior וועט זיין די dependent variable. דאס איז קודם כל צו פארשטיין די וואס דאס מיינט independent variable און DV, the dependent variable. איך כדי צו געדענקען, אסאך מאל נוץ איך EV כאילו אלס intervention. Okay, דאס איז די זאך וואס איך טו, און די DV איז די, נישט די intervention. יעצט, א זאך וואס מען דארף געדענקען אז מען דארף watch ן פון extraneous variables, זאכן וואס זענען נישט under investigation, נישט די IV, וואס קען, אבער עס קען אויך impact ן די outcome. למשל, ווען דו זעסט אז דו האסט געברענגט music, עס איז גע stop ט צו שרייען ווען ער איז אויפגעשטאנען, but די מציאות איז אז ווען ער איז אויפגעשטאנען האט נישט גערעגנט, און די לעצטע פאר טעג ווען עס האט געשריגן האט גערעגנט. So ס'מוז נישט זיין אז ס'איז דיין מוזיק וואס דו האסט געברענגט האט אים געמאכט stop ן שרייען, עס קען זיין ס'איז געווען דאס איז די רעגן. So דאס איז extraneous variables. און וואס טייטש confounding variables איז אויך basically extraneous variables וואס impact the DV and is related to the independent variable. So עס איז אויך א בחינה פון extraneous variables, און באלד וועט מען אריינגיין מער וואס עס קען אלץ זיין, ווייל ס'איז למשל עס קען די זופ איז געווען פונקט אויך מייערן, און ווען דו האסט געמאכט די test מיט די צוקער איז האסט נישט געכאפט צו האסט ארויסגענומען די מייערן אדער די נעקסטע מאל ווען עס איז געטון איז נישט געווען קיין מייערן און פון דעם האט ער עס געגעסן. So מ'דארף אלץ מאכן experiments און מ'דארף try ען ארויסצונעמען any extraneous confounding variables וואס קענען impact ן די behavior. So confounding variables איז מער א, ס'איז זייער ענליך but ס'איז מער א related זאך צו די IV, אזוי ווי מ'האט געשמועסט מייערן מיט צוקער, ווייל עס זענען אלעס recipes. און extraneous variables קען זיין מער ווילד פרעמדע זאכן, אזוי ווי עס האט גערעגנט, אדער אנדערע זאכן פון די environment, אדער למשל זעסטו ער רעגט זיך אלץ ווען ער קומט אן אין חדר, און עס האט אים אנגעפאנגען צו ווייזן א lolly, but עס איז נישט געכאפט אז נאך א זאך איז געשען, אז ער איז געקומען אויפן באס. איז געווען א צווייטע bus driver און איז געווען א רואיגע driver. So ס'איז extraneous variables וואס איז נישט related בכלל, און confounding איז אביסל מער related, לאמיר עס אנרופן. So מ'דארף מאכן experimental control כדי צו קענען וויסן אז די IV וואס דו טוסט, די intervention, control ט די DV, און דאס איז קענען prove ן, and we can prove that the manipulation is changing the dependent variable, דעמאלטס איז א סימן we have experimental control in this case, און דאס איז די goal צו האבן. און ס'איז דא different types of analysis, וויאזוי דו קומסט אן צו די experimental analysis. ווען דו קומסט אן צו די control, איז די ערשטע זאך מאכן descriptive analysis, די steps, דארפסטו אנהייבן צו measure ן, קודם דארפסטו עס אנהייבן צו measure ן under a single condition or variable. פארשטייט זיך at that point קענסטו נאכנישט manipulate ן די condition, דארפסט עס קודם measure ן אן די manipulation. נאכדעם דארפסטו קענען זען correlation analysis, דארפסט קענען measure ן און compare ן behaviors מיט מער ווי איין condition, זען צו ס'איז נישטא נאך עפעס וואס קען affect ן, און נאכדעם דארפסטו האבן experimental analysis, הייבסטו אן צו manipulate ן די conditions און variables צו compare ן צו די פאריגע conditions ווען ס'איז נישט געווען די interventions. יעצט, distinguish between internal and external validity. ס'איז דא צוויי levels פון validation אז אונז האבן control מיט א געוויסע מהלך וואס אונז טוען מיר. למשל, אזוי האבן מיר געשמועסט, די IV control די DV, דאס דארף מען קענען validate ן. ס'איז דא א חילוק פון internal validity און external validity. Internal validity איז פשט ווען אונז האבן שוין verified certain changes in the behavior as a result פון אונזער manipulation, און נישט פון עפעס א אנדערע סארט זאך וואס קען אויכעט control ן. מ'האט ענדליך שוין, יא, מ'איז שוין אנגעקומען צו די געוויסע control, אבער אונזער systematic manipulations are affecting the behavior and have control over one behavior. ס'איז נישטא למשל א געוויסע setting, לאמיר זאגן איך האב עס verified ווען איך בין אין מיין צימער אין מיין קליניק און איך זעץ מיך אראפ און איך טוה מיט די און די זאך, טוישט עס די behavior פון די און די behavior. אבער איך האב נאכנישט verified אז ווען איך change די גאנצע setting, אז איך בין למשל יעצט אין א school און דארטן גייט עס אויך האבן די זעלבע effect. So איינמאל איך גיי אין די school האסטו שוין external validity, ס'איז זייער שטארק, דו האסט געטוישט די setting, און מיט דעם אלעם האסט געטוישט אויך געוויסע, לאמיר זאגן אנשטאטס א lolly האסטו גענוצט א candy, צו האסט גענוצט עפעס א אנדערע זאך, האסטו אויסגעלערנט צו קענען א בחינה פון generality, וואס איז מ'האט זייער שטארק ליב אין די עולם ה ABA, אז ס'זאל נישט זיין נאר אין די קליניק, ס'זאל נישט זיין נאר מיט די געוויסע interventions, ס'זאל אויך קענען, זאל עס קענען נאכמאכן און נישט נאר די מענטש. אמאל קען זיין די סארט technician וואס איז געווען אין די קליניק, ביי אים איז געווען די סארט effect ווען ער האט געוויזן די lolly, אבער ווען עס איז אינדרויסן וועט עס נישט זיין די זעלבע effect. So איינמאל מען מאכט external validity, צו מיט א אנדערע מענטש, צו מיט א אנדערע זאך, צו אנדערע setting, די אלע זאכן זענען שוין external validities, א בחינה פון generality. און דא דארף מען געדענקען וואס מ'האט פריער געשמועסט, די extraneous variables, זאכן וואס קענען האבן השפעה אין די confounding. ער גייט געבן יעצט מער examples פון וואסערע סארט זאכן מ'דארף זיין געווארנט. Identify threats to internal validity. So דאס איז למשל history. וואס הייסט history? שטעל דיך פאר איך לערן מיין קינד אויס math, איך וויל אים אויסלערנען math. איך האלט שוין ביי D3 דא, חברה, ס'איז געפארן גוט היינט. So מ'לערנט אים אויס math, אבער וואס איך האב נישט געוואוסט אז איך האב אים אויסגעלערנט 1 plus 1, און נאכדעם אויסגעלערנט 2 plus 3, און אויסגעלערנט times, און כ'בין געקומען זען, יא, דאס קינד לערנט זיך. וואס איך האב נישט געוואוסט, אז ווען ער איז אהיימגעגאנגען, חוץ פון נעמען מיינע books וואס איך האב אים אויסגעלערנט, איז ער געגאנגען און האט זיך געעפנט א YouTube, און ער האט זיך אויסגעלערנט. So איך שטיי און איך פריי מיך, wow, קוק אן, ס'ארבעט, איך האב אים עפעס אויסגעלערנט, but באמת איז דא, איך דארף וויסן אז ס'איז דא outside events, אזוי ווי די history וואס גייט פאר מיט דאס קינד, אז, ס'occurs, the learner starts self-studying outside the math intervention. ער האט זיך אויסגע figure ט אז ער קען זיך אליינס אויסלערנען און דארף נישט צוקומען צו מיר. Maturation, ס'קען זיין די קינד איז געווארן מער mature, so מיט די צייט, ער aged, ס'ווערט זיינע skills ווערן improved, so ס'איז לאו דווקא אז וואס איך האב אים אויסגעלערנט איז געווען. So איך וויל יעצט קומען דא מאכן א נייע אויפטרעף און זאגן פאר גאנץ כלל ישראל אז איך רבותי, איך האב אויסגעטראפן א מורא'דיגע skill וויאזוי מ'קען אויסלערנען אלף בית, און איך האב עס געטון, א זאך וואס איך האב געטון פאר 10 חדשים האב איך געטון דאס, און דאס קינד האט זיך אויסגעלערנט ליינען. דארפסט נעמען אין חשבון אז אין 10 חדשים איז דאס קינד געווארן עלטער, עס קען זיין זיינע skills זענען געווארן improved פון age. און איך גיי עס פרובירן מיט א צווייטע, איז לאו דווקא יענער האט אויך additional matured ווי דאס קינד. So maturation איז אויכעט וויכטיג צו נעמען אין חשבון. Testing, repeated exposure to assessment, so שטעל דיך פאר איך האב אים אויסגעלערנט א געוויסע math setup מיט א געוויסע card וואס איך נוץ, און ער האט זיך עס אויסגעלערנט, ס'קען זיין ער האט אנגעפאנגען צו memorize ן certain cards וואס דו נוצט אויף די סארט ענטפערס. ס'איז לאו דווקא האט זיך באמת אויסגעלערנט. So a student performs better in a math test due to repeated practice. האסט אים אויסגעלערנט די זעלבע test, ער געדענקט שוין basically, ער געדענקט שוין די תשובות, שאלה number one איז די תירוץ און שאלה number three איז די תירוץ, און ער דארף שוין נישט אזוי שווער ארבעטן. אדער זאכן וואס קענען אויך טוישן זאכן אין דיין internal validity. פאר דו מאכסט אפ אז דו האסט אויסגעטראפן אמעריקע, דארפסטו קוקן צו האסט נישט געטוישט instrumentation. So שטעל דיך פאר אז דו זעסט changes, אבער בעצם די איין טאג האסטו גענוצט איין instrument אדער צו measure ן זיין behavior, א געוויסע chart, און שפעטער האסטו געטוישט א צווייטע instrument אדער א צווייטע סארט chart, whatever, וואס האסט געטוישט א געוויסע procedure. So אויב האסטו גע switch ט צו א different rating scale mid study, רבותי, ס' affect the data reliability. מיר זעען ווייטער, regression to the mean. Extreme scores tend to move closer to the average over more and more measurements. So ס'דא אזא זאך וואס הייסט אזוי ווי אן average, און ווען דו האסט א געוויסע, ווען דו הייבסט אן מאכן א bunch tests, ווערט אזוי אן average פון 50 מענטשן, איז דא א געוויסע average. די average ווערט גע shift עט מיט צו סאך tests. מ'זאגט א משל, שוין אזא joke, אז די חברה וואס try ען צו מאכן אלס די average חשבונות, אז זיי נעמען ניין פרויען וואס זענען, sorry, זיי נעמען ניין פרויען, אכט זענען נישט, ווארטן נישט, expect נישט, און איינער איז אין די ניינטע חודש, יא? So אין average איז אלע ניין פרויען זענען אין די ערשטע חודש. איך מאך עס א average, יא? So אויב האסטו צו א bunch tests און דו הייבסט אן מאכן averages, און הייסט עס א regression to the mean, ס'קומט אזוי ווי regressed, ס'פאלט צוריק צו the mean, to the center, כאילו צו די אמת. So a good student receives a D on a paper they wrote when they usually make A's and B's. Over time, the student's average returns to B, ווייל ס'קומט צו דא א bunch מיני tests. So דו גייסט, קיצור, ווען דו האסט צו bunch און צו א לאנגע דאס, גייסטו אנהייבן צו ווערן פארריקט. Attrition, ווען דו האסט א גרויסע study פון א bunch חברה, און מיט די צייט, אז אפאר חברה האבן ארויסגע back ט פון די study, so די averages האבן זיך אנגעפאנגען צו רוקן, אדער די פרוי האט ברוך השם שוין געהאט דאס קינד, so אויטאמאטיש, boom, so אין איין רגע האבן אלע אכט פרויען פארלוירן דעם חודש. So, and this is in a nutshell from D1 to D3.